Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík me 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut. Cemper mazé militari bumuk daloiyóre só zonor moot en hoódde. Só zonor moot. Híba Sagaing Daingottú lota koumore lorai lorai militari ókkolore, decóitta pitu iye hoódde híndore lorai lorai aite aite há karentu farai foóñsai tóile héçe mari di félaiye en hoór, gari ekkánor mazé só zon bumuk daloiyóre fóti. Toi híyan de asé CNO, CNF hoódde hítarar zoriya hóbor neille. Taráttu ezzon manúic moijjé en hoór. Eçe zará hóbor dóba taráttu ekká hom more. Yakkán. Ar dusára dekí zarot hóbor de, hítaro fuain fuain óileyo barik noóibo né hámaká ekkána. Héene tarár gún hom moredde héndilla ar iya. Uin hodún training faiya manúic hítara nomoror nomoror, ítara gín nomoror. Toi éçe ekkoré fañs cót zon accíl, gáil óiyoré duizon manúic, gari yíanor mazé gáil óiyoré duizon manúic de asé giyói. CNDF hoódde íbar iye de asé hóbor hoiyé, dáiyoi duizon manúic, ar só zon manúic bou mudda ezzon loiyóre moijjé de en hoódde eriya. Ar SNLD r, KSPP r, KSPP hoódde er de asé uggúa, de asé MP re dóijje, maiyafua uggúa. Kiyólla en hoódde óile Cemrenir dode. Kiyólla en hoódde óile ziyán Naingan Dopong kemu ziyán loiyóre manúic beggúnore dórer, endilla loiyóre. Honókiyóre rahá nogoríbo, sendar frak goijjé de híinore kiyá fec fothú manúic híinor Naypyidaw mazé korib 4 lak dholaror kemera buwa gariye, hétalla buliyóre hunikiye basibar surot nai. Hortalot zeilaimé sorkare eçé fothú zegiye, ítar namot mokoddima. Aziya noóile háilla. Aijjó dhoóñr gín loradde, sámmottú cóñço gín loraibó. Marat mazé Thailandor hékule zaiyóre, Thailandor hékule zai, bóum uggúa zaiyóre foijjé goi. Thailand e de asé ambassadorore dakiyóre, zobordos gorí juab diyé, ar hóbor di feçaiyé. Mani, ainda endilla goloti ham ar decót zaiyóre forogói de endilla Saruk uggúa dhoóñr eriya, Saruk uggúa de asé dhoóñr zemikká, Thailandor bordarot zaiyóre, Thailandor hékule zaiyóre foijjé. Tóile Thailandor zimmadar zibá asé, híbaye dakiyóre zobordos goríyóre zañra zuñra goijjé. Yar bade zaiyóre anathing goijjé de zará niki asé, hítara foila ebbar miting goijjé, anathing goríyóre añára bekkún faáth loi miliyum, en hoódde faáth loi milibó buli hoiyóre miting goijjé de ibár mazé kissú aiccé ar kissú no aiyé. Ebarot mazé yó abbaró miting goijjé goto háilla. Goto háilla uggúa miting goijjé de, miting híbar mazé, yar age zará no aiyé, bout no aiyé de asé, noiya kissú óijjé de yó asé. Zibá niki ehón komicon asé, zará átor mazé búthor komicon ze asé, híbaye dhakiyóre manúic bekkín dola goríyóre, UEC ttú manúic bekkín dola gorí, manúic zará niki faáth ókkol giyé, hítararé loiyóre tará noiya goríyóre de asé kissú hotábattar ókkol hoibó héen. UEC r ugathá zibá asé, U Thein Su hoódde, U Thein Su hoódde íte dhakiyóre, dhakite dhakite, zedún NLD faáthor uldha asé, ítararé yó NLD r faáthor mazé zará niki búthor loiyóre seder beder goijjé, hítarar namor mazé Naingando Thisa Phongmu hoódde, ítarar namor mazé dhoóñr mokoddima. Dhoóñr dhoóñr mokoddima gorér, ar óite fare NLD re de asé fiyok gorí felaibólla buli tará kucíc gorér en hoór. Toi hé hísabor uore NLD sára táibo uggúa leça faáthi hísabe táit fare deri. Boli no, boli banaibó ítarar bútottú ezzonore. Tóile hé antasor uore tará 1 bosór furadde tálla, 1 bosór furabar hañsé hañsé óite óite tará óite fare 2 bosóro gorit fare, kulai no faille, tará hámaka bút keéngorí goríbou hoódde cis yían yá duwá míthing goijjé. SNLD hoódde íba dui míthinot gelde míthinot no za, ebarot no za. No zaibou en hoi juab diyé. Ítarar honó iín honó dhahait hodún sorkar onó, ítarar mone hoóde héndila. Taráttu mone hoóde héndila gorédde hétolla, hítarar fóti zaiyóre hone nizor izzottán félai dibou en hoódduwa. Hé hísabor uore Rikapuer zibá komicon asé, komiconor torfótti bútolla búliyóre manúic dhakiyóre hon hon aibá no aibá yían sek goitté goitté akérottú dá asé dhaktor Emong ziyólottú neeli te uddá azir óiye, azir óar fóti fóti te intarviu ó dá asé RFA r mazé ei kini goríyóre fusár asár, puckac bhi thoda bohut kiya, thoda goríyóre dá asé fusár asár goijjé, hítattu ki ór no ór hoódde cis yíanoré dá asé. Ar híin óiye dé Anok Samok, dhaktor Emong hoódde íba óilde Anok Samok, to Anok Samoke e dá asé Arkanot lai bóli tarálla báfibo dé, añárálla no. Ítara ze boitta fare théngola diyóre solibólla kucíc goríbo. Toi en hoilé ANP partir torfótti óite Arkanor mazé bicí mane bút loiyóre zittíl dé NLD. Zita íba misá, lekin duniyawala tuwai no faileyó ítara nize baze hoódde ki íba bút misá óiye. 10 lákor uore manúicoré bút dá asé sur goijjé en hoódde. 1 lák no, 10 lákor uore bút sur goijjé, sur gorí MP óiye dé, hétolla bóli abbar bút gorá foredde en hoódde. Toi ítara sur dé hétolla, NLD ola sur dé hétolla, hítarar uore decóittar moddima arob ziyán asé yíano lager, hítara sur dé hétolla taráre e dá asé, naingendor thísa fok goríyóre maribóu en hoódde moddima bekkúnoré dhoóñr dhoóñr ziín asé híinoré. Ar fuaisi zibá ehón míthing foóila abbar dhaikké íba toó NLD ola no za, ibá toó no za kiyá, akser manúic dá asé dái darí. Añárar dákor ziran dec ekkánor mazé héndila mamela hodún óiye, te héndila eçé yó óiye. Duniyar mazé sorkar bicí issá dhahait boni giyói dé. Toi yá NLD r uore urusul moddima diyé, NLD ola hunikiyé dháke no aiyér. NLD sára oinno part asé dé ítarar loi bút goríyóre naing óiyoré zaibogói. Óite fare ezzon duizon NLD r torfótti tíaibó, híin koubai ók córe ók cók guán goríbou dé. Ekzon duizon tíya garaiyó dibou dé, añára aitó hoó taráre. Éilla hoibólla, mogor dase, asé dé ehón tamaça loiyóre Aung San Suu Kyi loi taráre eri dibolla, héilla surot nai, taráre dase. Óite fare fore eri dileyó, ehón moddima zin háttan aiccuwar dóre maijjé, híinor mazé 20 bosóror uore ziyól zaibou murubbi ókkole. Tóile cis híin loiyóre ze zeddúrot asó, decóittalla báfo. Ehón ANP parti loiyóre Dhaktor Emongyar part, age íte ANP t accíl, ehón te síra ói giyói dé hétolla, ageyó síra accíl, mazótte uggúa óilde uá. Tóile teyó zettót zaiyóre oçé odode militari dáhottu átaiyé goi, taré ziyólo diyé, taré eriyó diyé. Lain dóijje goi, koumolla kissú bec muckil baade, hótara baade kissúkkan gom dahá no zar. Hé halotor uore aiyédde jenerecon ibá añárar futezi uddá decót zai faribóu dé, añára baade. Endila biccác bicí hom. Bórusa zodi tuáñrare hunikiyé diyé dé óileyó kessú nai. Eéne alal háwa duniyair mazé hodún, añcár andá kurárum hodún endila háwaiyé hodún cis hotá di faribóu dé. Hunikiyé hoói no faribóu, netagiri goríbolla, kessú áte dóribolla, kessú zefot bóribolla, ar kessú dá asé duniyaiye thók héen goríbolla, zar zargúa tete sistem híba loiyóre zadde bicí issá, añáre neta hók, añáre NUG gorment olaye manúk, NUG gorment ola hoódde hítarar fílai taráttu thík nai. Tará dó zargói fuaindór dóliye. Tarár fóti zaiyóre juain dibolla 17,000or miting gorér. Miting gorédde hítara koumoré ki acá dibou hoódde cis yían dhoóñr dhoóñr hotá hoiyóre zaibogói dé ottót. Koumottú yó kiyal gorá foribóu dé ítara añára mani ne no manir. Boóut zoldi statement nelai donor. Toratori, hortal statement. Ítara añára manir no manir. Íte hon añárar faisala goróinna, cis híinoré. Kiyá? Manúic híbaye age gom ham goijjé dé endila taár dóile ekkán sistemor uore aní fare. Gom ham zodi honó ekkán sistem no goró dóile, íbar zoriya koumor faida no dóile, hánnassún mana, oranittú boliwá diya foré. Héçe zaiyóre, dase leça guttar baiggá nam, zibá kunot mazé zaiyóre tíyai táibo dé íbaré yót diyóre faida ki óibo? Duñribóu dé íbaré no di. Yar age zibá duñribóu dé zagar mazé no áçe dé íba diyóre, guñça koum tíyaiyé duk far aic foijjonto. Ze zagar mazé bicí sel, bicí duñra foribó, bicí duniyair loi taalukat gorá foribó, bicí koumor loi taalukat gorá foribó de, zaga híyanot boiyóre, hossóf híyanot mazé to hossóf boi giyói, añárálla bóli bari tokolif ói giyói guñça koum thíyalla. Tóile yá yó zodi ekkán e zaga yíanor mazé zodi ar uggúa hénde ailla azor uggúa zaiyóre foregói, guñça koum thíyalla fítin nuksan cúru óibo. Yíanoré bekkúnottú buzí sinti doon dorkar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.